Selâm aleyküm, bugün iyünniñ 23-ü, cumaertesi künü. Bu ATV, biz sizge Ukrainada olıp keçken vaqialar aqqında tarif etemiz. İşğal etilgen Qırımda Rusiye quvetçileri qırımtatarı Yunus Seytumerovnıñ evinde tintüv keçirdi. İşğal akimiyetiniñ temsilcileri iyünniñ 18-inde saba saat altını 40 daqqa keçkende adamnıñ Eski Qırım şeerindeki evine sorup kirdi. Evinde Seytumerovnen beraber apayı ve balaları buluna edi. Tintüvden soñ quvetçiler erkekni qızı ile birlikte Aqmescitke alıp ketirdi. Seytumerovnıñ vatandaşlıq imayecisi Mustafa Seydaliyevniñ aytqanı kibi, quvetçiler tintüvni musaade etken iç bir vesiqanı köstermegen edi. Kem provodilsâ osmotr, neizvestno. Tintüvni kim keçirdi, neniñ esasında, belli degil. Qanun qoruyıcı organlarnıñ hadimleri iç bir protokol ya da munasip vesiqalarnı köstermedi, özlerini tanıştırmadı, ailege qol tutmağa kelgenlerniñ fotolarını çıqara edi. İyünniñ 19-ncı kününden başlap Ukrainada Leke kontrol mobil qullanımı çalışıp başlaycaq. Hastağa bedava ve effektiv ilâclarnı almağa yardım eter. Qullanımdan Apple Store ve Androidte faydalanmaq mümkün. Patsiyent ilâclarnıñ cedvelini ala ve olarnı özü satın almağa mecbur degil. İlâcnıñ hastahanede olmasını teşkere ve onıñ bedava alınmasını talap ete bile. Sağlıq saqlav nazirliginde eminler, bu adım semeresiz devalavnı qısqartmaq ve hastalarğa devalav masraflarını azlaştırmağa yardım eter. Skoristavşis mobilnim dodatkom. Mobil qullanımnıñ yardımı ile saña kerek olğan ilâcları tapmaq mümkün, olar bu cedvelge köre. Em de kirse, patsiyent öz ekiminden statsionar seviyesinde devalavı içün bu ilâcları talap ete bile. Bu afta qanunsız üküm çıqarılğan Fevral 26-sı davasınıñ iştirakçilerini Qırımnıñ işğal mahkemesi şartlı müddetlerge maküm etti. 4,5 yıl Ali Asanov ve Mustafa Degermencige, 4 yıl Arsen Yunusov ve Eskender Kantemirovğa berildi. Eskender Emirvaliyev 3,5 yılğa maküm etildi. Bunı Feysbukta Qırım birdemligi vatandaşlıq teşebbüsiniñ faalleri bildirdi. Mahkeme oturışı qapalı rejimde ve advokatlarsız keçirildi. Üküm oquldı ve bütün oqulğan malümat tek bir tarafnıñ baqışından berildi. Sanki qırımtatar mitingi iştirakçileriniñ areket tarzı tecavuziy edi, şişe tayaqlarnı ata ediler. Rusiye tarafdaları ise tınç turıp, baqa ve iç bir şey yapmay edi. Bugün advokatlar zge cinaiy işnen oğraşa ve iç bir imayeci yoq edi. Menimce, bu aselet yapıldı, ükümniñ çıqarılması advokatlarnıñ meşğul olğanına qadar uzattırılğan edi. Bu qarardan mümkün degilim. Başından soñunace sahtelengen ve mazunlarnıñ qabaatlı olğanını tüşünmeyim. Koreya cenkinden soñ ayırılğan ailelerniñ qavuşuvını Seul ve Phenyan temsilcilerini temsilcileri muzakere etkenler. Körüşüv Şimaliy Koreyanıñ Mount Kumgang kurortında bugünki kününe planlaştırılğan edi. Seulnıñ malümatına köre, Cenübiy Koreyanıñ tahminen 132 biñ sakini Şimaliy Koreyanıñ territoriyasında tuvğanlarını qıdıra. 인도주의의 제반 문제, 특히 Şimaliy Koreya ile çeşit gumanitar meselelerni muzakere etecekmiz. Şu cümleden, tuvğanları ile ayırılğan biñlerce insanğa yardım yolları aqqında laf etermiz. Phenyan ve Seul aprelniñ 27-sinde 11 yılda ilk sefer keçirilgen Koreyalar ara sammitten soñra işbirlik ve ailelerniñ qavuşuvı aqqında muzakerelerni keçirip başladı. O vaqıt devletlerniñ liderleri cenkniñ toqtatuvı ve Koreya yarımadasında barışıqnıñ tiklenmesi aqqında añlaştı. Körüşüv devletler arasında silâdan arınğan arınğan zona Panmunjom qasabasında keçirildi. Halqara toplulıq bu muzakerelerni tarihiy vaqia olaraq adladı. Boz zona insanları kitabı Qırım işğalli qurbanlarınıñ 50-den ziyade ikâyesini topladı. Rusiye tecavuzına qarşı çıqqanlarnıñ ikâyeleri ile neşir Kiyevde taqdim etildi. Qaramanları ve müellifleri degeni kibi, aqiqatnı ilk ağızdan daa da çoq insan oqumalı. Çünki yarımada içün Kreml tecavuzı medeniy dünya qanunlarınıñ çalışmağan territoriyada, boz zonada yañı ayatnıñ başlanuvı oldı. Sergey Vikarçuk Qırımnıñ Kezlev şeerinden. Rusiye yarımadanı işğal etkende kimniñ tarafını almaq suali onıñ içün peyda olmağan edi. Я обожнюю Крым, це коли він полікультурний. Qırımnı çoq milletli olğanı vaqtında sevem, çeşit millet vekilleri bir-birini ürmet etkende. Bir milletniñ digeriniñ üstünde çıqqanı iç qabul etmem. Taqipler, avlama, ücümler başlandı. Susıp olamayım. Anda ise meni er yerde mecbur ete ediler. Aşhane pencerelerini qapata edik, laf etmek içün. Bu 33-nci senede. İşğal etilgen Qırımda ukrain tarafını alğan Sergiy ve diger faallerniñ mevamı aqiqatnen ayat telükesine çevirindi. Fotoresimlerimiz Rusiye menfaatına çalışqan resurslarda basıla edi, yoq etüv, taqiplerge inanılmaz bir çağıruvlar ile, astında, Onıñ ne yerde örgeni bilem, kibi yazılar qaldırıla edi. İmidj, saç, urbamnı deñiştirmek, ep aylanıp artıma baqmaq, marşrutlarnı deñiştirmek zorunda edim. Belgisiz ğayıp olğan bir sıra faalniñ taqdirinden qaçınmaq içün Sergiy yarımadadan qaçmağa mecbur oldı. Öz ikâyesini Boz zona insanları kitabında paylaşa. Kitap Ukrainanıñ tahminen 50 qırım vatanperveriniñ şaatlığını toplağan. Lüdâm bulo vajko. İnsanlarnıñ maneviy ayatları sınğan edi, çoqusı siñirlene edi ve olarnı er vaqıt tınçlandırmağa kerek edi. Psihoterapiya saatlerini keçirgenimizni ayta bilemiz, em qaramanlar, em özümiz içün. Menim içün bu kitap, şahsiy küçsüzlik ile küreş usulıdır. Dört yıl devamında işğal etilgen Qırımda işkence ve taqiplerni seyir etkende ve bunıñ ile bir şey yapıp olamağanda küçsüzlik duyğusı peyda ola. Kitapnıñ müellifleri ve qaramanları emindir, aqiqatnı ilk ağızdan daa da çoq insanlar oqumalı. İşğal şaatlarınıñ aytqanları Kremlniñ teşviqatı ile halqara seviyede küreş usulıdır. Bu yalıñız pek müim ve tarihiy adiseler degil ki, Rusiye Federatsiyasınıñ cinayetleri aqqında şaatlardır. Olar halqara mahkemelerde kerek ola bilir, anda Moskvanıñ insaniyetlikke qarşı etken cinayetleri ve Kreml tarafından halqara qanunlarınıñ bozuluvı ve tarif etilgen. Auditoriyanı kenişletmek içün kitap kelecekte ingliz tilinde de tercime etilecek. Bundan da ğayrı deyler ki, ukrainlerniñ işğal vaqtında ait daa da çoq ikâyesi bar. Kitapqa er şey kirmedi, şunıñ içün bir qaç qısımınıñ çıqması mümkün olur. Lübov Zadorojnaya, Ruslan Belozerov, UATV. Kiyevde ukrain şairi ve siyasetçi, Narodnıy ruh Ukrainı fırqasınıñ birinci reisi İvan Draç ile vedalaşuv keçti. Volodımırskiy soborda keçken panihidanı Ukraina Pravoslav kilsesiniñ Kiyev patriarhlığınıñ başı Filaret riyaset etti. Rahmetliniñ tabutı yanında onıñ tulı, qızı ve eñ yaqın tuvğanları. İvan Draçqa hatıra sayğını işdeşleri ve dostları, Ukrainanıñ halq deputatları, ükümet azaları berdi. Şairnen vedalaşmaq içün Volodımırskiy soborğa Ukraina prezidenti de ömür arqadaşınen keldi. İvan Draç Kiyev vilâyetinde tuvğan Telejentsi köyünde oğlu Maksimniñ mezarı yanında defin etilgen. Edebiyatqa o şair-modernci olaraq kirdi. Öz bediy obrazlarda, metaforalarda tek şairiy degil, siyasiy fikirde de ifade etüv usullarını tapqan şairdir. Onıñ şiiriyeti kütleviy auditoriyalarda oqula edi. Bizde Ukrainada ve Moskvada da futbol stadionlarında şairlerni diñlegen vaqıt edi. İvan Draçnıñ şiiriyetini ukrainler yaşağan bütün dünya qıtalarında bile ediler. Halqımıznıñ qalbi. Eñ büyük ve eñ qıymetli eserni yaratmaq içün sekizinci senelerniñ soñunda, doqsanıncı senelerniñ başında vaqtında icanını qaldırılğan şestdesâtniktir. Bu eser Ukrainanıñ mustaqilligi dep adlana. Bala doğup baş nazir yerine yerini saqlap qaldı. Yañı Zelandiyanıñ ükümet başı Jasinda Ardern vazifesinde qalıp bala doğğan tarihta ilk devlet lideri oldı. Yañı doğğan qızı ve aqayı Klark Geyford ile fotonen siyasetçi içtimaiy ağlarda paylaştı. Yañı Zelandiya sakinleri nazirni ailesinde birinci bala doğuvını samimiyliknen tebrikledi. İçtimaiy ağlarda pek çoq hayırlav sözleri ile yazılar peyda oldı. Ardern hamilelik loqsalıq tatilinde yarım yıl oturğan soñ işke qaytacaq. Vaqtınca ükümet başı yerinde onıñ muavini Uinston Piter olacaq. Zakarpatye vilâyetinde Zahar Berkut ukrain tarihiy ekşenniñ çeküvleri başlandı. Baş rolüni Gollivud yıldızı Terminator eki kult filminde Tebin kibi belli olğan Robert Patrik icra etecek. Zahar Berkut ukrain yazıcısı İvan Frankonıñ Bir adlı povestine esaslanğan film Karpatlarda mongol basuvına ukrainlerniñ qarşı turuvını tarif ete. Rejissör Haytarma ve Kiborgi filmleriniñ müellifi Ahtem Seitablayev. Film künü meseleleri boyunca Ukraina devlet agentligi yardımı ile çıqarıla. Çeküvlerni film yaratıcıları bu sene avgustnıñ soñunda bitirmek planlaştıra. İlk kösterilme 2019 senesi olacaq. Dneprniñ ağızında orta asır gemisi tapıldı. Gemini Zaporoj alimleri tedqiqiy işleri vaqtında taptı. Alimlerge qadimiy savutlarnıñ elementlerini ve tütün qoqusını saqlap qalğan türk ülesini tepe üzerine kötermek nasip oldı. Tafsilâtlıca menim Zaporoj zenaatdaşlarımnıñ süjetinde. Bu türk ülesi 400 yıl qadar sekiz metrli terenliginde yatqan, o alâ da tütün ile qoquy. Ну, люлька, похоже, все-таки я общался со специалистами. Onıñ olğanı, kerçekten, saqlanıp qalğanını iç beklemey edim. Üle on yedi asırnıñ türk ülesine oşay, amma bu, gemi türk gemisi olğanını isbat etmey, çünki böyle üleler Ukrainada da pek qıymetli olğan ve ital etilgen predmet edi. 22 metrli orta asırlı gemi savut ve qurucılıq malzemelerini taşıy edi, töpe üzerine unikal artefaktlarnı kötermek nasip oldı. Лот, вот, либо Bu lot ya da belki böyle bir tutqan şey ola bilir, baqmaq kerek, mında teşir yapıla, onı taşlap, nasıl terenlik olğanı baqıla, budır lot. Gemini beklenilmeden taptımız. Herson vilâyetinde mayısta on künlük ekspeditsiya keçe edi, o vaqıt diger qadimiy gemi tedqiq etilmekte edi. O, Dneprniñ tübünde evelce tapılğan edi, suvğa dalıp, gidroatiqayatçılar yañı obyektni taptı. В 100 метрах от этого большого судна находим еще одно. Bu dalğıç reyd kögertke Laguna gemisi dep adlana. O dalğıç içün mahsus gemidir. Mında balaban terenlik içün barokameralar bar. Bu yerde adamlar para içün degil, olar mında cemiyet içün, balalarımızğa ve torunlarımızğa bir şey qaldırmaq içün. Alimler gemi Zaporoj kazakları ücümi neticesinde battı dep belley. Episi tedqiqatlar bu dalğıç reyd gemide keçirildi. Marşrut yolu yarım biñ kilometr teşkil etti. Судно Лагуна называется, как бы. Bu dalğıç reyd kögertke Laguna gemisi dep adlana. O dalğıç içün mahsus gemidir. Mında balaban terenlik içün barokameralar bar. Bu yerde adamlar para içün degil, olar mında cemiyet içün, balalarımızğa ve torunlarımızğa bir şey qaldırmaq içün. Tapılma yerge gidroatiqayatçılar kelecek sene qaytmaq planlaştıra. Tedqiqatlarğa student ve yaş alimlerni celp etmek isteyler ve olarnen birlikte gemini töpe üzerine köterecekler. Arina Pototskaya, Konstantin Ustюжин, Zaporojye, UATV. Bu soñki haberimiz edi. Yayınlarımıznı qaçırmamaq içün bizim Facebook ve YouTube'daki saifelerimizni taqip ete bilesiz. UATV ile oluñız. Körüşkence.